Lods! Patay na naman naglasan, Lods. Magluto tayo ng adobo. Adobong baboy, tsaka... Yan, may manok yan, oh. Ito, Lodi, manok yan, oh. Adobong baboy, tsaka manok. Tala! Painit muna tayo, oh. Adoboy natin yan. Ito lang, basic lang yan, Lodi. Papasarapin natin yung adobo. Simpleng adobo, papasarapin natin. Manok. Manok at saka baboy. In short, pork at chicken. We'll cook adobo right now. Kita, yung gasway lang para mabilis. Gasway, no? Okay, gasway. Mikos. Brown. Ano natin ating baboy. Right? Gawin natin. Brown na siya. Ating baboy. Baboy manok, ano natin? Lagyan lang. Pamintan bro. Tapos, sin. Tapos, mekos lang. Mekos. Tapos, magic sarap lang. Ay, magic sarap. Para manok yung lasa. Nalagay mo na siya para manok yung lasa. Ako. Para manok yung lasa. Gusto niya yan? Eh. Para manok yung lasa, Lodi. Nalagay mo na siya. Para manok yung lasa na. Ang Lodi. Brown lang ng konti. Eh. Yung mga na. Ito. Laurel. Para manok na yung amoy niya. Para manok yung amoy niya. Para manok na. Manok na amoy. Okay. Lagyan mo na lang. Toyo, Lods. Toyo. Chain lang. Hindi ka daw scoop. Tapos pakuloy mo siya pakuloy. Yan. Tapos. Okay. Tapos takpan. Pakuloy mo na, Lods. Okay, wala na. Okay na, karabasik. Pero siya kalagay natin sa ano, sa ating adobo manok sa baboy. Sarap nito. Pag paano na siya, pagpatuyo natin, lalagay natin. Kalabasik. Right! Lagyan natin. Lagyan natin. Ano ito, Lodi? Kalamansi na may asukal. Yan, okay. Tapos pakuloy mo lang. Mekos. Right. The moment of truth, tingnan natin kung malambot na. Diba? Baboy manok pinaghalo. Wow! Lambot na, Lodi, oh. Oh, lambot na. Taba. Lambot na, Lods. Yan. Lambot na. Ayan, tikman natin sa sabaw. Nanalo, Lodi. Sarap. Para maging malapot yung sabaw, lagyan natin ng konting cornstarch. Kunti lang. Cornstarch. So, tingnan nyo. Malambot na yung sabaw. Malapot na yung sabaw. Wow! Manok at saka baboy pinaghalo ni Umaw. Wow! Sarap, boy! Malambot na. Malambot na, boy. Lambot na yan. Okay. Tayo. Let's go. Moment of truth. Wow, ang sarap. Ang lapot ng sabaw. Wish! Lagay tayo ng saba. Tapos manok, baboy. Liig. Sabaw. Wow. Sabaw, Lods. Wow, sarap. Okay. Let's go.
dalma. Ano yung dugo? Hindi ako nagkakalat eh. Sarap ng baboy. Lambot. Ngayon pag binata na. Sarap. Wala na ko hindi. Masarap.